Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, fala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, rabbul alamin, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, sayyidul mursalin. Wa salawatullah wa salamuh ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Angku-angku, bapak-bapak, buya-buya, ibu-ibu, pemuda-pemudi, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Kito akan mangamukokan pangajian bardasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Nabi pernah mangatokan dalam suatu hadis baliau, kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa man istakhaffa bil jiran khasiral manafi'." Sia nan mamandang enteng tetangga, rugi manfaat. Makasuiknyo, awak ndak bisa hidup kalau indak batatangga jo urang. Salalu awak butuh ka urang nan sabalah atau jiran. Bahkan dalam mambuek rumah diajakan dek Nabi, "Al-jar qablad dar." Caliak tetangga dulu sabalun managakkan rumah. Tapi dalam hidup batatangga, macam-macam pulo masalah yang dialami. Itu nan paralu kito awasi. Agamo manyampaikan atau maatur kapado awak, indak bariman seseorang kalau inyo kanyang di rumahnyo, tapi tetangganyo lapa. Indak bariman seseorang kalau indak mamuliakan tetangga. Sia nan bariman kapado Allah dan hari akhir, hendaklah mamuliakan tetangga. Di awak Minang tu basabuik, nan tetangga ko sia, laman nan salalu, singok nan bagisia. Dakek nan badakekkan jo awak, kok tibo buruak nan ka baambauan, tibo baiak nan ka baimbauan. Kalau lah baburuak-buruakan jo tetangga, ndak baelok-elok lah jo tetangga, kama awak ka mangadu? Awak buek samba lado ndak ado, bawang abih, dinyo ado. Di urang lain nan ado tu jauah rumahnyo. Ka manjala awak ka kamari, sadang dakek rumah awak lai ado. Tapi dek badandam bakasumat, dek indak bakasapoan lah sakian lamo, dek awak baburuak-buruak, rugi manfaat, kato Nabi. Susah iduik. Kadang-kadang, baayam awak dilapehan ayam awak ka rumahnyo, nak diciriak di rumahnyo. Kok nampak bungonyo, pot bungonyo rancak, dipatahan di awak, ndak iyo mati bungonyo. Ko namonyo tajadilah kusuak ati, iri ati, dangki kapado tetangga. Padahal agamo mangatur, awak batatangga itulah nan paliang didahulukan. Agiah-maagiah, tolong-manolong, pinjam-maminjam, bantu-mambantu, caliak-mancaliakan, dan sabagainyo. Andai katonyo kurang, kito bantu. Inyo kurang, awak cukuik, kito tolong. Kalau inyo cukuik, awak kurang, ai awak pulo balinduang. Umpamonyo, inyo ba-TV warna, barumah rancak, awak indak. Dek ubuang lah elok, yo datang awak ka rumahnyo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kaba, Bu?" "Numpang nonton, Pak." "Silakan, Bu, nontonlah. Ka minum, Bu?" "Makan iyo juo, Pak." Nah, kan tigo dapek dek awak tu. Manonton perai, minum dapek, makan talatak pulo. Awak ka pai ka pasa, inyo ka pasa pulo. Inyo baoto, awak indak. "Kama, Pak?" "Ka pasa mai." Naiak. "Numpang ciek, Pak." "Masuaklah." Tibo tangah jalan, rusak otonyo. "Oh, ambo singgo iko sajo, Pak," nyo awak. Ha, kan dapek awak numpang tu. Kalau lai baelok-elok dengan tetangga. Ha, itu yang dipandang remeh, itu yang dipandang enteng. Gunjiang ka sinan, sabuik kamari. Carito ka sinan, carito buruak kamari. japuik ka siko, antaan ka sinan. Oh, hancur hidup dalam batatangga. Jo anak-anak indak baelok, ibu bapak samo ibu bapak indak baelok. Nan labiah bahayo kalau induak jo ayah, ayah samo ayah, induak samo induak batingkah, anak baelok. Nah, ka manga awak? Nah, tu mako saluruahnyo dibina sacaro baiak. Nah, ikolah kato Nabi, "Wa man istakhaffa bil jiran khasiral manafi'." Nah, sia nan mandang enteng, nan mandang remeh tetangga, rugi kamanfaatan hidup. Banyak hadis-hadis, banyak ayat-ayat yang mangatur masalah bertetangga. Kalau awak pulang dari pasa, umpamonyo ibu-ibu, lah diborongnyo buah-buahan di pasa. Awak beko ka lalu ka rumah awak, manampuah rumah urang nan sabalah dulu. Dibali rambutan, dibali lansek, jambu, dan sabagainyo. Kalau rasonyo indak ka taagiah anak urang sabalah, jan sampai tahu urang. Jan tahu anaknyo baso awak mambali itu untuak anak awak. Tapi kalau ka tahunyo, agiah. Mako ndak, tantu baa parasaannyo. Jan sorak di halaman. "Eh, Jang, Leni, Udin, ko ha rambutan tu paliang 5 kilo. Ha, kalau jambu 3 kilo. Ha, kalau rambutan satangah ton." Ha, anak urang ndak diagiah, baa raso ati urang. Ado awak ko lamak tu manyingguang urang tu sabagian. Dibali baju baru, dibali pakaian baru, kok nan baru-baru lah, jamuan di jandela. Indak basah bagai doh bajamuan juo. Ago nonyo untuak manyakik ati urang sabalah. Manyapu awak di halaman, samba tajarang, baimbau ka anak. "Ros, baa, Mak? Ha, caliak gulai ati siko, randang ayam siko bagai lah masak, kok anguih ndak?" Padahal alun manga-manga lai. Abah mako disorak baitu, anak tadanga urang sabalah, awak ambiak kalua ayam, awak ambiak randang ati. Ha, itu suatu hal nan sangat dicela tu dalam agamo. Ha, bia batatangga sacaro rumah, tetangga sacaro banagara, tetangga sacaro bakantua, dan bisa dipaketek, bisa dipagadang rumah ati tetangga itu. Yang intinyo, ha, awak harus baelok-elok jo tetangga. Jan sampai mandang enteng, mandang remeh, labiah-labiah manyakiti hati tetangga. Itu sangat kanai awak dalam ajaran Islam. Bahkan dikecek Nabi, indak bariman. Indak bariman, indak bariman, indak bariman. Ha, kalau si anu kanyang, tapi tetangganyo lapa, bara ka karehnyo Nabi mangecek baitu. Tu nan nomor tigo yang dikecekkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan kaampek, kato baliau, "Wa man istakhaffa bil aqraba khasiral mawaddah." Sia nan mamandang enteng karib karabat. Sia tu mukasuik karib karabat? Sajak dari awak badunsanak, ibu bapak, ipa bisan, mamak kamanakan, adiak kakak, saluruh ahli famili, kaum karabat, karib karabat, kaum kaluarga, tu dinamokan akraba, nan batali darah, zawil arham. Kalau jo dunsanak, jo famili, jo saudaro, jo nan sasuku, indak baelok-elok lai, mamandang enteng, tu rugi kasih sayang. Iduik kalau indak bakasiah sayang, ndak ado raso lamak, ndak ado raso sanang. Sabab nan kebahagiaan atau nan dirasokan lamak atau sanang dalam berkehidupan pergaulan, kalau awak baelok-elok, awak bakasih-kasihan. Ako ado adiak jo kakak sampai 2 tahun ndak bakasapoan. Minantu jo mintuo ndak bakasapoan 2 tahun. Kamanakan jo mamak babunuah-bunuahan dek masalah-masalah saketek. Ado kamanakan nan maantak mamak, ado mamak mambunuah kamanakan, kakak mancakiak adiak, bahkan ado pulo anak nan mambunuah ayah, ado anak nan mambunuah ibu, ado pulo ayah nan bakatalaluan kapado anak. Nah, karib karabat, kaum famili, kaum kaluarga. Alah artinyo awak hiduik, kalau ndak baelok-elok antaro awak sasamo awak. Bacaliak Nabi, mulo-mulo baliau diangkek jadi rasul, diparentahkan oleh Tuhan, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Beri kabar partakut, sampaikan dulu pangajian kapado kaum kaluarga engkau yang terdekat. Diimbau tu dek Nabi, saluruh kaluarga Bani Hasyim diimbau ka Bukik Safa. Disampaikan kapado mereka, nan baso ambo ko adolah Rasulullah, Tuhan awak Allah. Jan sambah jo patuang-patuang nan tagantuang di Ka'bah tu ah. Baitu Nabi mamaliharo kaum kaluarga. Sampai pulo dek Tuhan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Paliharo dirimu, paliharo keluargamu, jan sampai tajerumus masuak narako. Ah, tapi di awak baa, kadang-kadang sarumah, adiak padusi, kakak padusi, kakak ciek lai padusi, lah basuami katigo-tigonyo. Lah basuami katigo-tigonyo, babiliak pulo batigo. Babiliak tigo pulo biliak, tigo pulo pariuak, tigo pulo kuali, tigo pulo tungku. Ah, makanlah dalam biliak surang-surang, mamasaklah dalam kamar surang-surang. Antaro kakak jo adiak ndak kasapoan, awak sarumah, ah, parangai di ma dapek lah seperti itu. Jalehkan karib karabat, sacaro umum urang mukmin sajo, Nabi manyampaikan, "Al-mu'min lil mu'min kal jasadil wahid." Urang mukmin satu samo lain, ndak ubah sarupo tubuah yang satu. Ah, baitu awak mambina hubuangan baiak awak, sarupo tubuah yang satu. Ah, baa tubuah yang satu itu? Sasakik, sasanang. Ambo nyo ibu-ibu dan bapak-bapak, parnah tasipak tunggua dek kaki ambo. Badarah. Badarah kaki karano tasipak tunggua, sia nan maubek? Nan maubek tangan, nan baraia mato, nan lasui-lasui iduang, nan heboh manyampaikan ka urang muncuang, "Aduah, tolong, aduah." Nan kaki aniang sajo. Kan nampak dek awak balek eloknyo tu ah. Andek inyo dunsanak, inyo dunsanak kontan. Kaki nan luko, tangan nan marasai, iduang nan lasui-lasui, mato nan baraia, muncuang nan bagitahu kian kamari. Bara ka elok urang dunsanak. Sasakik, sasanang. Andai kato taragak ati awak manonton ka bioskop, sia nan taragak ati? Kecek kaki, iyo taragak ati manonton, iyo. Ah, bialah den antaan, kato kaki. Lah malangkah-langkah kaki sampai ka bioskop. Beko tibo di bioskop, nan bali karcis tangan. Sampai ka dalam bioskop, nan kaki ka bawah kurisi, nan tangan tagantuang jo ka bawah, nan manonton kan mato sajo. Ah, alun parnah tadanga dek awak kaki jo mato basarak, kurang aja mato. Aden nan maanta waang, waang surang sajo manonton. Alai baitu nyo mato ka kaki? Indak. Ah, demi untuak kasalamatan dan kamaslahatan awak, untuak kasanangan kito basamo, ah, bagi-bagi tugas awak. Ah, bagi-bagi tugas. Waang kaki untuak iko, waang mato untuak iko, waang tangan untuak iko, di awak ko badunsanak, asal nan ka lamak basamo, ah, dibagi-bagi malah tugas untuak dapek dek awak marasokan kasanangan. Indak iri ati, indak cemburu. Kok laki si anu labuah galehnyo gadang, inyo toke dagiang, nan si anu baoto pulo, laki si anu iko pulo, suami kakak ko baitu pulo, ah, dipatamuan sadonyo. Dipatamuan, ah, jadi eloknyo. Ah, tapi kalau lah baendengan, lah badangki-dangkian, lah mandang-mandang suduik ka kakak iko, ka adiak iko, ka mamak iko, ka ponakan iko, ah, hancur, mandang rempek, remeh, khasiral mawaddah. Rugi kasih sayang. Rugi kasih sayang, sia nan ka balek elok. Kalau nan ciek mancaliak ka awak karuik, awak mancaliak ka inyo karunyuik, ah, baa raso iduik? Ah, tantu parlu kasih sayang ko kito cari. Kok lamak di awak, lamak di inyo. Katuju di awak, sasuai pulo jo inyo. Ah, iko nan kito cari dalam iduik. Itulah nan kaampek, kato Rasulullah, "Wa man istakhaffa bil aqraba khasiral mawaddah." Bapak, ibu-ibu, buya-buya, dan saluruh kito yang hadir, jadikanlah iko jadi ukuran awak nan diukua, supayo dapek di awak kasalamatan, baiak di dunia ataupun di akhirat nanti. Mako, kito basamo-samo sabagai manusia muslim dan sabagai manusia mukmin, di waktu mandangakan pangajian, satalah kito mamparoleh ilmu, andaknyo yo sarupo karak, karak lah kanai aia, yo lunaklah karak tu kanai aia. Jan andaknyo awak sasudah mangaji, tapi manjadi baliak sasudah itu, sarupo kato urang awak, kalalawa ilia barakik, tulang baserak di dadonyo. Lah kanai sitawa batambah sakik, ha, kanai suntik naiak bisonyo. Ndak model itu, tapi dapek dek awak ilmu, dapek di kito pangajian. Kalau awak sakik tadi, iko ibarat ubek. Kalau ubek lah kito lah dapek, awak sakik, makan ubek. Tapi ubek sajo dapek indak dimakan, awak sakik, indak ado arti. A kaji santiang, ba santiangnyo hebat, ba hebatnyo lamak, ba raso dakek. Nah, dan itulah, ha, nan ka mancubo ko nan maleh, ha, nan ka mancubo ko dak bisa. Jadi, kalau urang pai angkek pai ka pakan, singgah sabanta di Sungai Tanang, ubek dapek indak dimakan, a di ma lo namuah panyakik sanang. Demikianlah ibu-ibu dan bapak, mudah-mudahan ado manfaat untuk kito basamo. Salah dan jangga harap diperbanyak maaf. Tarimo kasih. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.